koje ćemo, Azra? Šta ti misliš za izložbu? Za izložbu bi mogla onaj tam sa cvijećem, ovaj sa bocama. I ovaj s korpicom, je li tako? Da, i onaj tamo cvijet. A pa da, onaj zavise cvijet, da. Da, i ovaj vamo cvijet. Jest. Ti ima puno cvjetova. Stvarno ima. Biće to dovoljno. Hoće. Šta si se nasikirala, ha? Što si Dobrije. Zovem se Azra, rođena sam sa Down sindromom. Ja sam osoba koja nikad ne odustaje. Ja jesam ravnopravna sa ljudima, uvijek ću biti ravnopravna sa ljudima. Jako sam volila da slikam i da crtam. Eto, završila sam srednju umjetničku školu i likovni smjer sam završila. Morala sam se potruditi da budem dobar učenik, da imam dobre ocjene. U svom životu ja sam borac u svemu. Da imam svoju prvu samostalnu izložbu, dobra u sportu, dobra u svemu. Fajter. Azra je hrabra ko stijena. Zbog košarke sam se zaljubila u sport, zbog košarke sam počela da plačem na terenu i da se ponašam kao dječak. Zovem se Biljana Nedić, rođena sam i živjela jedno vrijeme podno Vlašića planine, zato me zovu Brđanka. Trenutno živim u Banja Luci. To dugogodišnje igranje sa muškarcima me toliko oblikovalo da su oni počeli mene da zovu dječak. U stvari, kad nešto napravim na terenu, oni kažu bravo momak i nabacim im petaka. Kod nas je uvijek najbolja atmosfera. Ovi ljudi kad dođu na trening, oni dođu da ga maksimalno odrade. Ovdje niko ne dolazi na trening na silu, niko ne dolazi neraspoložen. Svi ljudi koji dolaze na trening dođu sa radošću. Ovaj trening je radost života, ovaj trening je radost ličnosti, ovaj trening je radost postojanja, ovaj trening je radost fizičke snage, ovaj trening je radost mentalne snage. Košarka, odnosno sport, jeste filozofija življenja. I nisam nikad mislila da ću zaigrati profesionalno košarku. Tek nakon nekoliko godina, kada sam prvi put zaplakala na utakmici, shvatila sam da to volim. A danas, kada je prošlo 12 godina od kako sam ja na terenu, shvatam da sam stvarno mnogo toga baš o životu naučila igrajući košarku. Ja sam Nadina Imamović, imam 24 godine. Student sam 4. godine Fakulteta političkih nauka, odsjek za socijalni rad. Ja sam veoma pozitivna osoba. Volim sklad, volim da je sve, da funkcioniše u najboljem redu. Mogla bih reći za sebe da sam kao vojnik. Neko sam ko voli apsolutnu disciplinu. Moj prostor je obojen u crveno. Zašto? Zato što najbolje vidim crvenu boju i u određenim situacijama koristim, dakle, mali ostatak svoga vida.
mislim da će ti biti lijepo. Hoće, svakako. Da. Ajde, želim ti sretan. Hvala, mami. Čuvaj mi se. Uživaj, vidimo se. Ćao, sine. Znači idemo. Dragi, postavimo ime, jel tako? Da. Pozivam te da prisustvuješ mojoj prvoj Samostalnoj izložbi. Tako je. Dragi Harisu, draga Biljana, Dobro. draga Nedina, Dobro. draga Kristijana, draga Vanja. Pozivam vas da dođete na moju prvu samostalnu izložbu koja će se održati u Bihaću 22.8. Radujem se vašem susretu, da se družimo zajedno. Do skorog. Do skorog viđenja, tvoja Azra. Give me five. A de mi reci, ti znaš da ćeš se tamo morat njima obratiti, nešto im reći. Je zbog toga nervozno? Jesam, zbog govora. Zbog govora. A jesi skontala šta bi mogla onako da im kažeš? Ja sam bila pripremila govor i uprskala stvar. Dragi Harise, pozivam te da prisustvuješ mojoj prvoj samostalnoj izložbi koja će se održati u Bihaću 22.8.2020. Radujem se našem zajedničkom druženju. Do skorog viđenja, tvoja Azra. To je jedna djevojka iz Bihaća. Ona je prvaknja Evrope u judu i upoznao sam ju u Sarajevu na dodjeli nagrada za najbolje sportiste. Baš mi je drago što sam dobio med. Zovem se Haris Eminović, imam 19 godina. Od rođenja vodim borbu sa urođenim oboljenjem arteripoza, ukočenje svih zglobova na čovjekovom tijelu. Završio sam srednju medicinsku školu. Sada imam novi izazov, to je da položim prijemni ispit na DIF-u, odnosno sportskom fakultetu. Vodim normalan život i cilj mi je da motivišem sve osobe sa invaliditetom da i oni isto tako mogu normalno da žive i funkcionišu u društvu. Harisa poznajem dugi niz godina, upoznali smo se još u osnovnoj. Spojile su nas zajedničke neke teme, ako smo imali suglasica i o tome smo vodili diskusiju. Sviđa mi se kod njega što je veoma pozitivan. Kada počeli smo izlaziti na kafe, Šta imam, brat? imam sad nešto ovdje. Izvini se. Počeli smo sklapati novo društvo i sviđa mi se kod njega, veoma je otvoren i komunikativan sa drugim ljudima. Imam ogromnu podršku i od strane moje porodice i prijatelja. Bitno je da se postaviš na pozitivan način komunikacije sa svima i ne treba gledati ničije mane i treba samo gledati čovjekove vrline i dobro. Susrela sam se sa različitim gradovima i različitim društvima i njihovim odnosom prema osobama sa invaliditetom. Bila sam u Americi na razmjeni srednjoškolaca, dakle provela sam 10 mjeseci u jednoj američkoj porodici. Moja iskustva su fenomenalna. Imala sam krasne host roditelje koji su mi omogućili mnogo toga da doživim inkluziju u punom smislu te riječi. Oni su nekako podijelili uloge. Host tata je bio zadužen za trčanje, za šetnju, za skijanje, a host mama je bila zadužena za zadaću, čitanje, određene razgovore koji se tiču invaliditeta i promjene mojih stavova o tome šta ja mogu, zapravo da je mali broj stvari koje ja ne mogu raditi. Sigurna sam da ste sada ovdje, da sa mnom podijelite sreću ove večeri. Jedino sigurno što sam uradila sam sa puno ljubavi koju želim podijeliti.
Moja valja te sad. Evo da je polako, uvijek nekoga je sretniji. Pa da. To je tako. Šta misliš da te povezite, da? Da. Ajde da se sada pozdravim, sine. Aj, javi se kad stigneš. Hoć, mama. Važi za. Da vidim. Ajde. Ovim što sam ja osvojila puno medalja, uvijek ću biti... Ja jesam sebi sama poklon, zapravo. Ja sam to uradila samo zbog ljubavi prema sebi, prema sportu i... Znači, ja neću da odustanem od same sebe. Kad sam postala evropska prvakinja, kad me sretnu u gradu, građani moji dođu pa meni čestitaju, gdje si šampionko naša, kako je bilo i tako. Daju mi snagu i hrabrost da budem još bolja. Ja sam Vanja Čolić, zaposlena u Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske na mjestu višeg stručnog saradnika za inkluziju učenika sa posebnim obrazovnim potrebama. Nekako želim da istaknem da sam ja jedina osoba s invaliditetom u institucijama Bosne i Hercegovine koji radi na pitanju osoba s invaliditetom. Moj neki cilj kada sam dolazila na ovo mjesto jeste da pomognem prije svega učenicima sa smetnjama u razvoju da imaju uslove za obrazovanje kakve ja nisam imala. Ja sam 81. godište, znači imam blizu 40 godina i inkluzija tada nije ni postojala, nije se ni znalo šta je to, tako da sam morala da u specijalnoj školi završim i osnovno i srednje obrazovanje. Mi imamo tu sretnu okolnost da imamo Vanju kao državnog službenika i posebno interesantno Vanju koja radi da pomogne svoj djeci koje imaju poteškoće u razvoju da bez velikih problema uđu u taj vaspitno-obrazovni proces, odnosno u vaspitno-obrazovni sistem. Bavim se raznim sportovima i umjetnošću uglavnom. Mislim da me sport dosta oblikovao u životu. A ples mi je kao oblikovanje i tijela i duha. Stop. Imamo tu problem kad radimo rotaciju samo. U tom momentu kad treba ne izvršimo dovoljno blizu kretanje između dvije ose desni točak. Ono što Bilja nije znala da pored njene volje i želje je put vodi u neke nove vode gdje će ona biti natjerana da traži nove načine kako da se kreće, na koji način da pokreće svoje tijelo, na koji način sa kolicima da se može i drugačije manipulisati, zato što nam je osnovna ideja bila da nije to osoba sa invaliditetom, niti bilo kakvim nekim drugim ograničenjima, nego da je to Biljana i da je to ples. I da ples i Biljana idu zajedno. Ljudi kažu da postoje prepreke i da nas prepreke koče. Mislim da prepreke postoje baš da bismo više naučili i da bi više postigli. Kada je sve ravno u životu, onda uopšte nije interesantno da živiš. Ja mnogo volim da putujem po našoj zemlji. Sada se pripremam za mini turneju. Prije svega odlazim u Mostar da posjetim svoju prijateljicu Kristijanu. Potom odlazim u Banja Luku gdje će mi se pridružiti Haris i Bilja. A nakon toga nas troje odlazimo u Bihać na otvorenje prve izložbe naše prijateljice Azre. Osobe sa invaliditetom treba da se drže zajedno na okupu, da razmjenjuju iskustva i na taj način
olakšavaju jedni drugima svoje životno putovanje. Kako je lijepo sunce u Mostaru. Baš se osjeti razlika i u mirisu zraka ovdje. Baš se osjeti da smo u Hercegovini. Čarobno. Kako je divan park, prostran. Osjećam da ima puno zelenila. Mnogo sam putovala u životu, a mogu priznati da sam se najljepše osjećala u Azerbejdžanu. Budući da mogu vidjeti svjetlost, to je zemlja vatre i svjetla, koja prosto sija u noći. To mi je bilo jedno od najdivnijih iskustava. Na kraju vam želim poručiti svima onima koji misle da nisu uspjeli, da ne odustaju, da se ne predaju i nisu sami na ovome svijetu, ali trud se uvijek na kraju isplati. I još jednom veliko hvala što ste uz mene. Dobro jutro, Irma, jeste naspavala, Irma? Dobro jutro, zdravo, ja sam, hvala ti. Moja zaduženja u CEM-u su da pomažem kupcima pri kupovini. Meni je lijepo u CEM-u, ravnopravna sam sa svima. Moji šefovi su puno razumijevanja i jako i volim svoje šefove. Azru sam upoznao prije neki 4-5 godina kada je došla u firmu CEM da radi. I ona svoj posao obavlja isto kao i sve druge kolekcije i sve super, sve najbolje mogu reći o Azru. Evo, upravo se skakač sprema da skoči sa Starog mosta. Wow, bravo. Divan sport, zanimljiv. Samo što ja više volim, recimo, skijanje ili trčanje. Tu se nekako osjećam ispunjeno. U zimskom periodu cijelo vrijeme provodim skijajući, svo svoje slobodno vrijeme, a u toku cijele godine volim da trčim. On će sad skočiti, kad skoči, on mora malo da se odgurne. A kakav mu je položaj tijela? Pa sad je ono kao ravan, ruke su mu niz tijela. Ja. A kad bude skočio, onda će da pruži ruke. Da. I sad zavisi, ne znam, vjerovatno će na glavu skočiti. I baš ono čaroban prizor. Da. Evo još, baš me zanima evo ga baš sad upravo skače. Kako će da zvuči? Bravo. Sad skoči, sad pliva dole. Vjerovatno će negdje stati. Koji udarac u vodu. Da, baš onaj, kako skočio voda. Sve od lani pa evo do sada. Što se tiče strasti prema izvornoj pjesmi Sevdalinci, ona potiče od mojih roditelja, zapravo od moje mame koja je tako divno interpretirala tradicionalnu Sevdalinku. Kristijana, vidimo se kasnije, budi dobra i poljubi tatu. Ajde. Ajde, čao. Jutro. Kako ste? Dobro, vi? Evo, dobro smo. Doviđenja. Doviđenja. Kristijana je jedna osoba vrlo vedrog duha. Ona je jako empatična prema svojim prijateljima, pogotovo ovdje u udruzi, jer imam osobe s invaliditetom koje se nalaze u kolicima, ona bez problema ih prevozi s mjesta na mjesto, hrani, pomaže im tijekom radionica i u plasteniku. Ja sam Kristijana i ja živim u Mostaru, imam mamu i tatu i brata.
Najviše volim plastenicu. To mi je najbitnije. Ja se nadam da će Kristijana jednog dana moći naći zaposlenje kako bi samostalno mogli raditi određeni posao, zarađivati svoj novac. Vedri osmijeh naš je dom, uvijek ću ga nositi u srcu svom. Vedri osmijeh naš je dom, uvijek ću ga nositi u srcu svom. Kaži majci šta te boli dušo, kaži majci šta te boli dušo. Mila majko, nemoj mi ga kleti, obećao je da će me uzeti. Obećao je da će me uzeti. Gdje si Burak, šta ima? Kako si? Ma dobar, na trening. Nemoj se. Si morio danas? Nisam malo u busu, kad sam došao, dobro. Pola busu. Još urpire. O, gdje si, Dorka mi? Ja, momci, kako ste, momci? Dobro, dobro. Ima vrućine? Šta ima, Burak? Dobro, evo, malo trening. Ajmo. Najveća vrijednost svakog istinskog pobjednika, šampiona, uspješnog čovjeka, sportiste, nisu osvojene medalje, nagrade, priznanja, novci. Najveća vrijednost je proces, put kojim se korača ka ostvarenju ciljeva. Taj put se preliva u svaku sferu našeg života i predstavlja naš odnos prema životu, prema samom sebi. Haris je parastrano-teniser koji je ostvario velike rezultate kao 19-godišnjak. Svaki dan se trenira po par sati, 5, 6, nekad i 7 sati dnevno se trenira. Stolni tenis sam počeo igrati prije 8 godina u jednom obližnjem parku. Igrao sam sa svojim prijateljima, bio sam najlošiji, u meni je proradio neki motiv da se poboljšam i da budem najbolji. Najveći rezultat jeste kada sam otišao u Finsku, naravno uz pomoć Paraolimpijskog komiteta koji je podržao taj naš put. Kada sam otišao u Finsku, osvojio sam svjetski kup i uz pomoć tog rezultata dobio sam jedno veliko priznanje koje smatram da svakog sportistu motiviše da još više radi, a to je da sam postao najbolji sportista godine za 2019. godinu, a u Republici Srpskoj sam osvojio plaketu za najveći sportski poduhvat te godine. Kada legnem da spavam, uvijek mi je u mislima ta želja da osvojim medalju na Paraolimpijskim igrama, da se jednog dana i zastava moje države i zvuk moje himne čuje na Paraolimpijskim igrama. Voda je za mene sloboda i voda je neki novi prostor koji ja sad otkrivam. Kad zaroniš i dođeš na to mjesto ispod površine, sve ono što je iznad nekako ostane i osjetiš se baš slobodnim i jedino si ti taj neki beskonačan prostor tu zajedno s tobom.
nažalost, imamo veoma mali broj zaposlenih osoba s invaliditetom i ja sam rano postala svjesna težine svog invaliditeta i znala sam da ne mogu sa srednjom školom naći adekvatan posao koji će mi biti adekvatno plaćen da bi sutra mogla da doplatim asistenciju mimo onih sati koje ostvarujem preko Centra za socijalni rad. Ono što mene raduje da sve veći broj osoba s invaliditetom koji mogu da studiraju, odlučuje se da studiraju upravo zato da bi mogli da nađu adekvatan posao i da ostvare jedno od osnovnih ljudskih prava. Moje mišljenje kao osobe koja je rođena sa invaliditetom, znači nikada nisam bila, da tako kažem, uslovno zdrava, jeste da ljudi ne vrše namjerno diskriminaciju prema osobama s invaliditetom ili bilo kojoj drugoj društvenoj pojavi, već diskriminacija je, opet kažem, po mom mišljenju, proizvod straha i neznanja. Upravo zato smo mi tu da tako kažem, rušimo tu diskriminaciju svojim primjerom, jer nikako drugačije ne možemo da postignemo ono što želimo. Azur smatramo jednim jako vrijednim pojedincom u klubu koja daje sve od sebe i motiviše čak i ostale da i oni daju više malo od sebe kako bi postali bolji. Jer za Azur je opće poznato da je njena upornost i njena psihička snaga ona koja je zapravo njoj omogućila i da dođe do onoga do čega je došla sada, do 3. mjesta na svjetskom prvenstvu. Zadnja medalja je bila sa Europskog prvenstva gdje je osvojila 1. mjesto fantastičnim pobjedama, tako da Azra dokazala da je u vrhu judoa. Trinaest godina se već bavim sa judom, volim ga, on mi je u krvi. Na ovim putovanjima što sam osvajala medalja, to je bilo kupovi međunarodna, to je bila Italija, Pordenone, Italija Ravenna, 1., 2. mjesto, pa bilo je i svjetsko, to je bilo u Kelnu u Njemačkoj, evropsko 1. mjesto isto u Njemačkoj u Kelnu. Stekla sam puno prijatelja, najviše u sportu volim one građanske, one uspomene i to sve. Cilj mi je znači da dođem do olimpijade, da osvojim medalju, da vidim svoj zastav kako se vijori. To mi je najveći cilj u životu. Sad se nalazimo u njihovom ovdje plasteniku, ovdje imaš Mrku. Tu nam je naša Helena. Zdravo, Helena. Zdravo, bravo. Kako si mi? Dobro ti. Super, jesi se umorila? Pa nisam, da kažem. Super. Vi? Ne. Hajde, hvala Bogu. Super, uživaj. Živi. Evo ovako sad ovdje imamo jagode. Super, jesu crvene? Pa nisu još sazrele. Pa dobro. Ovdje nam je naša Žana. Zdravo, Žana. Zdravo. Kako si mi? Dobro. Super, jesi mi se umorila? Pa nisam, pomalo. Pa dobro, super. Divno. Sad ovdje imamo paradajz. Dobro. Ovdje nam je naša Kristijana. Zdravo, Kristijana. Kako si mi? Dobrodošla, Nadina. Hvala, bolje vas našla. Kako si putovala? Odlično, hvala na tom pitanju. Kako ste mi vi? Evo, dobro je, super, malo radimo. Odlično, super. Ja se spremam za putovanje. Kristijana, hoćeš li ti ići? Pa Kristijana je isto pozvana, ali nažalost to je pretežak put za nju. Da, razumijem. Tako da neće biti u mogućnosti ići, ali nadam se da će biti prilike. Svakako hoće, svakako. Kako ovdje divno miriše paradajz. Kristijana, hoćeš li mi dati jedan paradajz u ruku, molim te? Koje je boje, je li crvene? Crvene. Wow, divno. Ja jako volim paradajz. I ja volim, a ga ne jedem po salatama. Super, to je divno i to je zdravo. Azrić, šta ćemo? Šta si misliti za večeras? Mislila sam nešto ovako slično, ali mi se to nekako uz boju
Ne uklapa. Ali je lijepa. Jes. Hajde stavit ćemo ovako ovdje pa ćemo onda dalje. Može. A ova? Vidi Azrić. To je isto super. Ali ovo ne znam što ću obući. Hajde stavit ćemo i nju ovdje pa ćemo vidjeti. Ovako. Znam da je žuta, ali nemam ništa za obuti. Ta mi je lijepa. Ta mi je do sad još najbolja od svi ovi. Nije, ali ne mogu. Što? Znaš dobro zašto. Komarci, jel? Da. Što misliš za ovo? Ovo je još... Ako ćemo nešto dugo, ovo je još i najbolje. U zadnje vrijeme smo non stop bile skupa prije moje svadbe. Kad je ona došla kod mene kući i rekla meni: ja ne znam šta si ti planirala, ja ne znam šta ćeš ti raditi s tom svojom svadbom, šta ćeš ti pripremati, hoćeš ti išta, ali ja znam da ja želim biti tvoja djeveruša i sve što god ti treba, ja ću tebi doći i pomoći. Ja se razumijem u to, ja znam i boje slagati i sve raditi, što ti god treba, ja ću tebi doći i pomoći. I stvarno je bilo tu za mene. Nadina, hvala ti što si posjetila Kristijanu i hvala ti što ćeš ponijeti ovaj skromni darak za Azru. Hvala vama na predivnom gostoprimstvu. Svakako ću Azri uručiti ovaj poklon i obećavam da ga neću otvoriti. A sigurna sam da će se Azri veoma dopasti. Idemo. Ćao! Ćao! Hvala vam! Vidimo se! Azra? Azra? Reci, mama. Stigli su ti ovi plakati? Super, mama, hvala ti. Mama, super su plakati. Wow, kako sam moćna. To sam ja. Ovo je predivno. Bez riječi sam. To sam ja. Azra Dedić. Mama, super su plakati. Knjiga ima 293 strane, odnosno 10 sati i 31 minut snimljenog teksta. Knjiga je snimljena u tonskom studiju biblioteke 2018. u Daisy formatu. Tekst čita Vesna Jačimović. Zdravo. O, Harise, stigao si. Jesam. Čekam te. Se naspavao? Ma jesam. Ti? Odmorio. Pa i jesam i to isto. Jesi ti? Pa jesam, sinoć sam imala trening. Jesu umrla jesi? Pa malo, ali imam ja neke svoje sisteme kako se odmaram. Ja napunim kadu vode i stavim mandula, to je dobro valjda za mišiće. I onda legnem, pustim muziku i Ako nije bilo grčeva što najbolje. Pa nije, dobro se osjećam. Ko tebe, kako teku treninzi? Pa dobro je, još kada je lijepo vrijeme dobijem još neku pozitivnu energiju i još bolje igram. Kakva je situacija sad vama sa ligama, imali pauze i... Sad imamo korona ligu. Dobar naziv baš za ovu Uziramo svi. Biće valjda ok od septembra. O, evo i Vanja. Ćemo do nje? Ajmo. Dobro jutro, Vanja. Jutro, kako si? Dobro. Se naspavala? I jesam.
Iako je petak, naspavala sam se. Pa dobro, petak, dan pred vikend. Ali baš kako petak je kraj radne sedmice, pa onda te baš stigne sav umor. Da. Ali recite mi, kad krećete? Kad završimo s tobom. Znači samo sam vas ja zadržala, ja baš nisam mogla ranije. Sa razlogom. Nisam mogla ranije izaći s posla, žao mi je što neću ići s vama. I nama je žao. Pozdravit ćete mi Azru puno. Pripremila sam i mali poklon, samo ću vam dio pokazati. Hoći da vidim šta da vidim. Da li vam se sviđa? Ja, baš se povezuje. Neki a to je ručni rad, jeste. Baš je lijepo. Izvoli, Biljo, ćeš ti uzeti. Ajde, hoću. Pošto je šarena, meni se slaže da Harisu ne ove kese taman ti u tonu sa helankama. Da. Pa vi rekao ste sad da idete. Da. Ništa, onda idem da vas ispratim. Ajde. Važi. I lijepo vam je vreme. Pa i meni je to super. Da, bitno je da ne pada, a nije puno vruće, mislim. Hajde, dobrodošli. Spremna, naspavana, odmorna. Uvijek. Orna za put. Da. Čeka nas divan i dug put. Nadamo se. Uzbuđenje na nivou? Na nivou, apsolutno. Da. Vanja ne ide s nama, ali nas je došla ispratiti. Vanja nedostajat će se. Nažalost, ne mogu zbog posla, ali sigurna sam da će biti sve kako treba. Pa ništa onda, idemo. Evo pogledaj, vidiš ove ovdje. Ja se nešto ne sjećam od... Ja se i Boga mi srećam, bila sam prvi ili drugi srednji umjetničke škole, to sam ja radila. Pa da, to su oni iz škole, zato se ja ne sjećam, to je davno bilo. Školski. Evo vidiš, vidi kako su lijepi. Ma ekstra je to. Ma super je, krasno, ma nemaš se šta sekirati. Ma više neću da se sekira. Ma ništa, ma nema. Nema sekiracije, sve ovo... idemo samo opušteno, jer čekam da dođu moji prijatelji, da mi pomognu. Ova je Azra posebno lijepa. Ako ti se sviđa, ajmo je okačiti na zid. Hajde da ga okačim. Ovaj mi se posebno sviđa, ova stara peglica. Jer imaju vesele boje, jer se ja oduvijek pronađem. Pronađeš se veselim bojama? Da. Dobro večer i od srca. Hvala što ste došli da mi date podršku. Vaša podrška mi puno znači. Veoma sam uzbuđena zbog izložbe, ali je već bilo malo straha. Veoma sam uzbuđena zbog izložbe, ali je već malo bilo straha. I na kraju želim priopćiti vaša podrška mi puno znači. Da koji nisu uspjeli, da ne odustaju. Nikad nisam imala ovako nešto. Trema, jel? Nije trema, nije trema. Znaš ono kad je nešto pozitivno. Bravo, pozitiva je najvažnija na svijetu. Jeste. A ti si jedna pozitivna djevojka koja treba da se samo smije. Eto ga, da bude naš ponos, ko što i jesi. Jesi. Uvijek ću jesi. Evo. Hvala. Bravo, spremna? Dala si me hrabrost. Tamo. Samo da znaš, govor ću održati samo tako. Evo ga. Hajde, pobjedi. Hajde, idemo pobjedi. Hajde. Ja se baš radujem izložbi. Ja također. I da predamo poklone. Naravno, i da vidimo Azru, nismo je dugo vidjeli. Da. Hoćeš da ti opišem okolinu? Ima ovdje nekih lijepih cvjetova sa desne strane.
Bido. Imaš sa Biljo. lijeve kafiće, molim. Pusti to. Kakvi su momci ovdje, ima li okolo? Pa znaš kako, zavisno od ukusa, dalo bi se provjeriti. To možemo poslije izložbe malo proći. Pa možda malo da prošetamo. Možda ostanemo u Bihaću. Pa možda, nije loše. A vidi, ne interesujete kakav je grad. Dobrodošli, drugovi moji. Dobro večer, draga. Evo došli mi. Ja sam Biljana, da se zvanično upoznamo. Ja sam Nadina, drago mi je. Mi se znamo, ali opet. Jesi dobro? Jesam. Spremna? Jesam. Ima li nervoze? Treme. Nervoze malo, a treme nema nikako. Dobro, malo pozitivni. Da, pozitive uvijek ima. Baš nam je drago što se spoznala. Dobrodošli. Hvala. Azra, jesu svi ušli? Jesu, idemo konačno otvoriti izložbu. Idemo ove otvoriti večeri. izložbu. Opusti se, Azra, ne budi jaka, uradi kako treba. Drago mi je što vas svi vidim na ovome broju. Evo sad je i red i na mene da održim jedan mali govor, ali je i skromno. Dobro večer i od srca. Hvala svima što ste došli da mi podijelite podršku. Vaša podrška mi puno znači. Veoma sam uzbuđena zbog izložbe, ali je bilo malo već straha. Ali kad sam vidjela ova draga lica, strah je nestao. Sigurna sam da ste sad svi ovdje, da mi ohrabrite i podijelite sa mnom sreću ove večeri. Jedino sigurno što sam uradila sa puno ljubavi koju želim podijeliti. Na kraju želim vam poručiti svima onima koji misle, koji nisu uspjeli, da nisu uspjeli. Ovo je zbog mog malog bratića. Ovo moram malo prekinuti. Da ne odustaju i da se ne predaju, ali trud se uvijek na kraju isplati. Još jednom, hvala vam što ste došli, što ste uz mene. Samo spjet matere, kako je ovo sve bilo na kraju. Još da pitam svoje snage. Azra, ovaj poklon ti je poslala Kristijana Nikolić iz Mostara. Nažalost, nije u mogućnosti da večeras bude sa nama. Ona te pozdravila i poželjela ti je mnogo sreće i uspjeha u budućnosti. Hvala i puno. Valjda će biti drugi prilika da je dođe. Svakako da hoće. Evo Hoćeš li otvoriti poklon da vidimo? Sad ćemo vidjeti šta je u pitanju. Znam da je 4. kutija. To jedino znam. I to je ko neka mala zjelica sa poklopcom sa ružom. Koje boje je ruža? Bijela. Jao, divno. Znači, volim bijelu boju i volim ovu rozenu boju. Kako se dopala izložba? Predivna je bila i stvarno slike pokazuju njenu
dušu. O, evo Azre, hajde, sjedi. Pridruži nam se. Hvala. Da te malo uzmemo od ljudi ove mase. Moramo da ti prenesemo pozdrave iz Banja Luke. Hvala. Vanja te mnogo pozdravila. Žao joj je što nije mogla da dođe, ali ti je poslala jedan poklončić. Ovo sam stvarno jako željela. Eto, ti se dopada? Stvarno mi se jako dopada. Super. Zahvalio su moje ime i meni je žao što nije došla. Ali bit će prije. Neki drugi put. Ja sam ti donijela jednu svoju sliku. Nadam se da će ti se dopasti. Valerija, od srca. Ali ja ću ovo se napravim pred svima i pa čak pred ovim kamerama. Hvala. Bravo. Nema na čemu. Slika koja otvara večer. Evo koja je slika. Ovo je tvoja rijeka, tako? Moja rijeka. Meni je definitivno od čamca draža pedalina. Obožavam pedalati. Mogli smo staviti malo doručka u džepove. To se radi, znaš. Svi smo doručkovali. Pa ne može sport bez doručka. Valjda mi to znamo, da si moraš dobro najesti. Ne može i bez ručka. Hoću da sad osjetiš ovdje, Nadina. Daj mi ruku. Kako je ugodno. Malo da stavimo. Hoćeš još? Daj. Umij se. Čista je. Nemoj da piješ. Kaže Nada posljednja. Nada posljednja umire. Ja ne volim tu doskočicu, umotvorinu. Ali mislim da uvijek treba imati. Ali... A ne može Nada sama. Naravno. Treba i raditi trud. Da bismo se mogli nadati, moramo mnogo raditi. Kaže, neko ima talenat. Talenat je tako mali procenat. Možda svi mi baš danas koji smo ovdje znamo koliko truda treba da dođe se do nekog cilja. Upravo to. Ali uspjeh je neminovan kada ti radiš na ostvarenju svoga cilja. Nešto ne dine, vreme ti da zapivaš koju. Moji behare, koli mi tebe, dragog nemam, da te za me bere. Tuga me moli, ne znam šta zborim od jada. Tuga me moli, ne znam šta zborim od jada. Evo ga slab. Sad ćemo da se spustimo. Neizvjesno. Vi se držite nogama, ja ću rukama. Može. Idemo. Evo ga, dolazi. Opa!